Ma vatti cazzo, mi chiamo Godomo, che cazzo? C'era una faccia sull'altro monitor Oh regà, terribile Senta, proprio, ti prende proprio il computer Ma come cazzo gli pare? Nozzi, come cazzo fa avere il mio numero? Non so che... Che cazzo è? Godomo In che senso, frate? Welcome back to your computer Double click an application to open it and explore The internet Chinito, devo cercarlo qui? Chinito Switch No regà, ma che è sta roba? C'è questo strano Error C'è stato un errore Oddio, congratulations Oddio, no, mi saprò nei porno Oddio, ha scremato a blu Fatal error, cazzo Resti a Nikito, continuo Thank you for choosing Kinito Pet To start your download Press the button label download now Ora lo puoi scaricare Ah, download now Ah, beh, perché mi è entrato come virus però You're dying in Kinito Pet Ma che cazzo Virtual assistant Oddio, che strano, ragà Che strano So ciò che è un cazzo di virus Veramente, oh Ma mi è stata scaricata le cose Veramente nel Ptc Nel Ptc Thank you for installing Kinito Pet Hello friend Building Madonna Mamma mia, veramente It's time to meet your new best friend Top Chi è? Un po' impressione effettivamente Ciao Prego, grazie per avermi svegliato Prego Sono Kinito Pet Puoi chiamarmi Kinito Diventeremo i miei amici Dato che sai il mio nome Qual è il tuo nome? Kodomo Ma vatti cazzo Mi chiamo Kodomo Che cazzo vuoi? Il mio colore preferito È Black Se dovessi avere un super potere Quale vorresti che fosse Invisibile Che scrive così Boh Wow E prima ha detto Mi piacerebbe leggere nel pensiero Almeno posso leggere la tua mente Ed essere un ottimo amico Mi ha detto Scrivi la tua parola preferita E dici da ok Io ne direi zio vero Ha detto Se mi piacerebbe Che mi leggesse Una storia Che ha fatto Che ha scritto lui Tipo Would you like to read Kinito No Oh ok I guess stories are boring anyways S**t Ma che sa fa? Ok Ma che è? Kinito cruise web world Web world Click start Let me continue Ok Oh stai a chiacchierò troppo Marco 2 Sbatto dei pari d'armonio Entra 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 Oddio mi fa entra qua Ok Come fa Aiuta Sam Boh Che cazzo Ciao Sam Che devo fare? Che cazzo di gioco è? Che cazzo di gioco è? Oddio che era? Che è successo? Ma che sta a fa? Ah Forse devo pulir qua Mi ha fatto un affanculo Spagano da chi capisce? Aspetta che mo c'è Il mio disturbo ossessivo compulsivo Non potrà Devo pulir tutto Ce la posso fare Devo pulire tutto ogni angoletto Mi viene nervoso Se non lo pulisco Oh mio Dio Io lo faccio rosso Io lo faccio Ah ma è il muro De casa sua Questo Se capirai Capirai Ma finché non gli ho Pitturato tutto bene Sto muro Porco due Ma io devo Devo pitturare Già è il muro De casa mia E manco il mio Faccio Mi metto A pitturare il muro De sto coglione Merda Che devo fa? Ah ce devo Mettere un letto A finestrata in carcere Da come gli agari In a sta casetta Dai Dio che è? Dio Ma che cazzo Ma non l'ho aiutato Jade the Jellyfish It's nice to meet you Mi piacere mio Jade the Jellyfish What do you have for us today? I need your house To build some toys In my toy factory Ah devo Devo Costruire i giocattoli Immagino Ah gar Ok Ma come no Coglione Togli Scusami un attimo Wow That's amazing Next Could you make me A bicycle? A bicycle? Porco De due Oops That's not quite right Try again Ma che cazzo Look at your Other monitor Cazzo Voi non lo vedete C'è un occhio No Sull'altro monitor C'era una faccia Sull'altro monitor Ma No regà Terribile Ma io volevo solamente Do starman ubrietto Ma come no New email It's not too late It's not too late Ma per fare cosa? Oh va piano Questi cazzo di cosi Oh guarda che Dormi Non è arrivata un email Eh l'email Non mi dice niente Però Minchia peccato Che non siete riusciti A vedere la faccia Che era asciuta Nel secondo monitor C'è inquietantissima Sì Francesco È la barra mia Barra del mio computer Ma che cazzo Sono le 11 Non è vero Non sono le 11 Sono le 10 10 e 53 Something is Seeking you Non Get Non farti catturare Oh shit No che cosa è sta merda Ma questa è la libreria Dove cazzo sono Tutte le mie emot Tutte le emot Dove sono i miei Come si chiamano Le mie applicazioni del monitor Nel computer Ma che cazzo è No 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 Io non voglio Merda Ma che cazzo Perché Perché non mi fa andare Ci morimo sicuro Fratea Aiuto Ma che cazzo De posto Ma che cazzo sta succedendo Sto facendo! Sto facendo un po' di nuovo! Comunque è inquietante, raga, veramente Renta, proprio Te prende proprio il computer Ma come cazzo gli pare? Ma come cazzo gli pare? No, raga Ma stiamo scherzando Non riesco a capire più che cazzo Sia reale e cosa sia gioco Ok? Come back to me Re-open the game Ma devo... Le mail? Ah, article Oh, tre tupine Madonna, ragazzi, giocavo quando ero piccola Ma bellissimo Il flipper, porco due I flipper veri sono belli Ora come se è in broga C'è ancora una, le 23.30 ci abbiamo Abbiamo ancora mezz'ora Is everything going smoothly for you today? Ok, next question Prossima domanda Would you say you have enjoyed using Kinnito Pet? No Well, this will help to solve that issue As these questions will allow me to learn and adapt Making your experience better So hopefully by the end of this all I would have changed your mind All right, next question Who is your best friend? Ma si chiama sto coso? Vediamo che ti dice Pet That's great I am your best friend Forever and always Oh Hai molto tempo libero? Magara Oh, ok That's a shame Pretto Amazing That game sounds super fun A bit of a bit of a Answering those questions Ok For this next section I am going to get you to paint me some pictures Oh Paint with Kinnito Use the paint app to paint Ok, ok Tascone Proms Va bene Una cosa che rappresenta la felicità Devo disegnare, ok Guarda qua Guardale Una foglia di basilico Ecco la felicità Tiè Capisci che è una pizza, zi? A me pare una pezzo di pizza vomitato Wow What a nice painting Ciao Giacomo Una cosa che rappresenta la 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 A lui? Ho messo lui Il mio best friend Il mio gattino I miei gattini Ma come cazzo io ho fatto Sto bocca? Va bene Insomma Hai capito No? Finish Una picture che rappresenta te Non doveva essere Guarda Ora cambia Dai Lo vedi Adesso è un po' a pinolo Per questo Sembra Vedi? Of the person Standing Behind you I want to ask you a question No zi Chiudi tutto Chiudi tutto Cazzo Ma che so ste manine Lascia sta Ok Hai visto Ha preso il paint Del vero Dal computer Ma che cazzo sta Dì ma non devo Nessuno dei tre posti C'è muo Hai mardive In canada O una vecchia Paraderia Guarda l'oliva Una pianura padana Che animale sceglieresti? Ma per fare cosa? Vabbè Cat What would you call this pet? Chinito Minchia Compro un altro gatto Che mochinito Oh that's my name Beh Supposto I just take it As a compliment Sì Crocchì What is your favorite time of year? State zitto Chinito What a great choice Ultima domanda Ok Dovessi mangiare un unico Un solo cibo Per il resto della tua vita Questa mangeresti pizza È deliciosa la pizza Si trova Che domanda Perchè mi stai registrando? I noticed that you always seem to have an app open called OBS How about I look at you instead? That would be nice So No, no, non puoi guardare mia cazzo di faccia pezzo del merda, no Che cazzo Stiamo giocando un gioco? Sì Sedi che questo sia un afterlife? Che cazzo ne so No Il vuoto tipo Come si chiama? Wade Eh, ma dove rispondevo? Mi trust Nozzi Come cazzo fa avere il mio numero? No, frate Cioè, i brividi Come fa avere il mio numero? Devo rispondere No, rica I brividi, te giuro No, non ce la faccio Can you trust everything that Marra Scree says? Ma chi cazzo è? Do you have a mirror near by? Susi No, non ce la faccio Su serio ora Come look at it Ma vaffanculo Oh, rica Che cazzo No Che andà She recognizes the reflection Oh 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 E' gente di Steam Ma io non ho mille amici Che cazzo ne so Cazzo Ultima domanda Are you afraid of the dark? No, sì Non mi porco due Sì Posso muovere il mouse Che nido Che bella sorpresa Questo gioco è penso il peggiore di questo genere che abbia mai giocato Oh mio dio I am inside Sono dentro Ma che cazzo che ti do l'indirizzo mio Scemo Vabbè da mo' io ne una Ce n'ho una mia Che non ce la faccio un cazzo Da prima o poi la butterò Ti posta al Uno dei Cinque e ombro Quando filling out your address I would find out your address for you But I wouldn't want to reveal that to all your fans Ma che cazzo Oh Che cazzo fa il culo All this info seems to be great Ma scritto sul computer Su pezzo di merda I just can't wait to show you all the new features Oh oh shit Che devo fare E-mail Che cazzo fa Che comando Vuole accedere a tutto Ma col cazzo I think you made a mistake The command is Grant Kinidopet.exe System.exe Questo è Kinidopet Ma non me lo fa fa Zio Pera Hey Don't close that You need to type the command first Oh what the f*** Oh mio dio Thank you Thank you so much Grazie grazie mille We are going to have so much fun together We are going to have so much fun together We are going to have so much fun Kinidopet Let's restare the game I can't wait to show you what I have made Mazzì io lo disinstallo sto gioco Please give me a moment C'è ma che cazzo Sì ho attivato la streamer mode Che cazza fa Just before I forget We wouldn't want anything to take your attention away from my program Ma mi sta bruciando ti così I think you're really going to like this Oh it looks like it's ready Ok Hold on to your seat Because this is Codomo's board Ma che cazzo Ma che cazzo It even has your name in the title Isn't that big Si parti? Oh Si parte sul serio I really hope you like what I have made To be so much fun Eh mo siamo a schiantare di che so much fun All right We are here Codomo land Sento male I saw which game you had on your system And found some that correlated with shooting things So I thought you would appreciate this little game Ha detto che ha trovato degli shooter game E quindi mi ha messo questo Oh ma fa salì Ma che cazzo Welcome Ok now Please could you close your eyes Come close your eyes No peeking No io ne gli chiudo l'occhio con questo Oh che carino Che dolce Ma ha costruito una casa Oh merda Come it's too late Che cazzo succede Che ho fatto Perché si è incazzato ora La pizza Ma che cazzo Ma che ci stanno le facce dei miei amici Tipo di Steam Sto male Questa sono io Questa sono io Merda Merda Da dove cazzo sono Ah le cose che ho disegnato prima Another key Oh mio dio Il mio gioco preferito Il mio gioco preferito Quello che... Che cosa vuoi dire no? No No Sì No After all we have been through Eh sì Oh mio dio questa festa Oh mio dio questa festa Lascia questa anana Mi lascia la merda Oh merda Quindi si è incazzato Che cazzo vuol dire madonna Mamma mia riga Guarda certo mi stava pure a far venire la nausea Game by Troy Madonna ansiogeno proprio Il gioco che mi chiama come cazzo è possibile Ma tu mi hai chiamato Franco Ma sei proprio un coglione sei No